i odkąd pamiętam, cały czas idę przez życie własnym tempem, własną drogą, wersy notując za szycie. Nie jestem na szczycie, wiesz? Nie jestem nad, nie jestem tam, gdzie chciałem być, na swoim miejscu. I nikt mi nie skradnie chwil spędzonych z tobą, nikt nie wmówi mi, że jestem inną osobą, czyli durniem, głupcem. Epitetów parę dorzuć, a ja jestem po prostu zakochany w kolejorzu, wiesz? I mnie nie dziwi to, że mi się dziwisz, bo nie pojmą tego wcale ci, co nieprawdziwi, co nie wiedzą, co to pasja, co to wiara i tradycja, bo liczy się nie tylko ligowa pozycja, ale miłość do tych barw, do herbu i do drużyny. Kolejorzu, my wspólnie do celu dążymy i rozpiera mnie duma, że należę do rodziny niebiesko-białej, rodziny, kumasz? Już od ładnych paru lat inaczej patrzę na świat. Różne wartości nabrały różnych barw. Zmieniały się poglądy, zmieniało się otoczenie. Teraz wiem, że jestem sobą i się nie zmienię. Będę trwał w przekonaniach, im oddany na całego. Za swój szal oddam wszystko i nie pytaj mnie dlaczego. I tak tego nie zrozumiesz, nie będę ci tłumaczył, że on dla mnie znaczy więcej niż majątek dla bogaczy. Patrzysz, niebiesko-białe barwy należą do Lecha. W grodzie Przemysława już słychać z daleka. W drodze ze stadionu przemarsz przez miasto, mimo mroku race płoną. Na ulicach wciąż jasno, nieustanny śpiew kiboli kolejorza do 5000 gardeł unosi się w przestworzach. Dla takich momentów człowiek żyje, w życiu najpiękniejsze chwile. Nie dasz rady udowodnić, że się mylę. Mimo to wciąż knują, wciąż spiskują i obrzucają błotem z naszej rodziny. Chcą zrobić hołotę, mają na to ochotę warszawiacy z Gazety Wyborczej, ale im się to nie uda, na tym skończę. Wiem, ile jestem wart, ile warci są kibole poznańskiego Lecha. My szanujemy zdanie drugiego człowieka pod warunkiem, że prawdziwe, przedstawione obiektywnie o akcjach wiary Lecha nie wspomnieli. I nie dziwne, nie warto pisać o tym, co się nie sprzeda. Wspieramy domy dziecka, to nie temat, to bieda. Czegoś innego im trzeba, więc szukają dziury w całym, prawdy nie chcą pokazywać. Jestem kibolem Lecha, a ty kłamcą powinieneś się nazywać. Lepiej wyssać dziury z palca, na profity czekać, robiąc bandytów z członków wiary Lecha.